Malam nyoe sibeureuh jih tanya jawab, kon lôn jaweueb huköm, kon lôn jak koh can UAS. Peue cit, nyak lôn teupeue peugah peue-peue nyang hajat droeneuh. Kadang ata bunoe nyan, rab sijeuem lôn pidato ata lôn mandum-mandum. Nyoe lôn preh droeneuh biôh. Kira-kira na ho ka panitia. Meunyoe nan lôn baca siat, meunyoe hana ka keu tajak woe. Ho ka? Na ramé that tubai that lagoe. Assalamualaikum, Walid. Assalamualaikum warahmatullah. Nyoe na padub-padub boh pertanyaan dari jamaah. Pertanyaan yang pertama, seorang musafir sudah meniatkan waktu zuhur jamak takhir beserta asar. Kemudian ketika tiba waktu asar, pakaiannya bernajis. Bolehkah salat zuhur dan asar diqadha waktu maghrib secara qasar? Pertanyaan jih, sidroe ureuëng musafir geujamak takdim peue takhir nyoe? Takhir. Takdir. Berarti meunyoe luho ngon asa, geucok luho geumé bak asa. Ha, lalu pertanyaan jih? Bolehkah salat zuhur dan asar diqadha waktu maghrib secara qasar? Kasar. Kasar. Ha. Meunyoe gobnyan mantong lam musafir, jeuet geukasar. Karena nyang tinggai lam keuadaan musafir, bak peundapat kuat, watée geukada lam musafir cit, nyan jeuet cit geukasar. Walaupun na peundapat leumoh peugah han jeuet, nyang kuat jeuet. Nyang bék ata tinggai di musafir, geukada i rumoh, geujak kasar, nyan payah soh bak talak. Han jeuet meunan. Karena nyang bak musafir, bak musafir geupeuseuleusoe, nyan huköm lagée huköm bak watée musafir. Tapi, meunyoe bunoe alasan pakaian meunajih, nyan meunyoe hana cara laén, nyan barô jalan terakhir kada. Tapi mantong jeuet useuha ngon cara laén, karena sengaja jak tinggai seumayang program untuk jak kada desya cit. Walaupun kada wajéb. Nyoe sengaja hana kuseumayang, kukada treuk, nyan desya cit. Maka peue cit geukada? Supaya seumayang nyan bék kureueng dari limong watée. Maka lheueh geukada, tinggai saboh treuk desya. Desya teuh, desya geujak sengaja peuteubiet seumayang dari watée. Man ka geukada, ka keutinggai saboh. Seukira hana geukada, dua boh desya. Berarti bék tapike treuk hana kuseumayang, kukada treuk. Sang-sang ka nyoe. Desya cit. Walaupun bunoe nyang ditanyakan jeuet peue han, ka lheueh lôn jaweueb. Jeuet meunyoe lam musafir cit geukasar. Ata tinggai lam musafir. Meunan meunyoe hana salah deungoe jawab pertanyaan. Wallahu a'lam. Pertanyaan selanjutnya, Walid. Apakah siksa kubur itu pada roh dan jasad atau pada salah satu antara keduanya? Ya. Lam Quran hana geupeugah teuntang kubur. Nyang na saboh, "Hatta zurtumul maqabir." Nan sagai, hana geupeugah azeueb kubu. Óh lheueh nyan lam hadih nyang le. Berarti Quran karab hana geupeugah teuntang kubu. Tapi hadih le. Óh geupeugah lam hadih pih hana geupeugah soe nyang geulaban. Soe nyang geulaban, peue tuboh, peue roh, hana geupeugah detail cit. Sehingga para ulama meubeda-beda teuk cara bi jawaban. Nyang paleng galak lôn cok jawaban daripada Syekh Ibnu Hajar, teumasok daripada Ibnul Jauzi, kon Ibnu Qayyim, beda ureuëng nyan. Peue geupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, lab sama cit ngon Ibnul Jauzi. Nyang geuazeueb roh. Pat geuazeueb? Di alam kubu. Kon lam kubu. Nyan beda lom. Simak beugét bèk salah muphom. Ilôn nyang hana muphom ka aku, nyang ya lôn salah muphom. Pat geuazeueb? Di alam kubu ngon kubu na saban. Bèk sampai meunoe teuk. Nyan kubu. Alam kubu beumeucéh inan, hana meucéh. Na alam droe cit ka nyan. Lagèe contoh, jén ka na inoe. Noe sajan droe na jén nyan. Tapi alam jih alam laén ka alam droeneuh. Ka meu'oh beda? Ka. Meunyoe alam kubu, beu lam kubu. Itu kalau lôn jaweueb pertanyaan. Meunyoe alam kubu, beu lam kubu, ente tameudoa beuluwah kubu paki. Meunyoe lampôh jirat nyang ubé paih pasai, meunyoe luwah kubu tanyoe ka keunong kubu sampéng. Han tajak meudoa luwah kubu, habéh teungku suru kubu-kubu gob nyan. Ureueng sampéng teungoh-teungoh iduek, kah keunoe, ho, ho keunoe, ho keunoe. Ka luwah kubu. Tang-tang teuk kan alam kubu na alamat di kecamatan teuh. I Sunudon, pui Panton Labu, hana alamat jih. Na alam droe geuh walaupun teutajak bak kubu. Kamoe ho lé? Ka. Geuazeueb lah ureuëng nyan di alam nyan. Peue nyang geuazeueb? Rohnya. Tapi, jasadnya teurasa. Kiban cara teurasa, teuma? Karena roh ka hana lé lam tuboh. Seubab roh nyan teuka maté ka ijak u teumpat maséng-maséng. Sampai geupeugah na roh ureuëng syahid, na roh para nabi, na roh ureuëng mukmin, nyan ka mupat mandum-mandum nyan. Maka droeneuh meunyoe jak cok-cok roh bak jalan nyan salah alamat. Keuinan roh. Roh ka na teumpat roh maséng-maséng, na nyang di taman syeuruga, na nyang miyueb kandé, miyueb aras, teungoh ipo-po lam pruet ticé mijo, le that teumpat roh, meunurot roh maséng-maséng. Ka. Man meunyoe roh idéh, geuazeueb pat. Di alam kubu, roh jih na konek ngon jasad nyang na di alam kubu nyan. Kiban tamsilan konek, geupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, lagée mata uroe idéh i langét keudroe, konek keunoe bumoe, sehingga teuntadé padé, tho padé ngon mata uroe nyang jiôh. Atau contoh baru, meunyoe jih contoh lama. Lagée satelit, pat iduek, ho i angkasa. Tapi na konek bak HP maséng-maséng. Meunyoe meunan, teugeupoh ureuëng di alam arwah, padahai roh ipat idéh bak teumpat maséng-maséng, roh itu ada konek kepada jasadnya, maka dia terasa. Hana aneh, meudum satelit ipat i luwa, tapi konek bak HP, hana meusti meusapat-sapat wai. Kamoe ho? Meunyoe meunan, lam kubu, di alamnya, tetap mayat terasa tersiksa karena roh irasa sakét. Bak nyang hana roh, hana sakét. Meusti payah beuna roh nyak sakét. Han patéh neujikoh ôk, neuték-ték ôk hana sakét, pakon lam ôk hana roh. Neukoh ukée nyan pih hana sakét, pakon lam ukée hana roh. Asai ka na roh ka sakét. Nyang meunan nyang geuazeueb roh seukalian jasad, tapi kon ngon geupeulôb roh lam tuboh. Kareuna meunyoe geupeulôb roh lam tuboh, iceungok ibeudôh. Ya, maka jih na ulama nyang peugah lagée nyan. Tapi na lom ulama nyang peugah kon meunan, roh geupeuduek antara ija kafan ngon kulét. Beumakna u dalam kon, jiôh pih kon, tapi antara ija kafan ngon kulét. Tapi nyang kuat lagée Syekh Ibnu Hajar peugah, teumasok lagée Ibnul Jauzi peugah lam kitab Ar-Ruh. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang selanjutnya, Walid. Seorang istri yang ditinggalkan suami dengan kematian, hukumnya wajib ihdad atau dengan bahasa Aceh ihdad. Apa keistimewaan di balik ihdad tersebut? Ihdad nyan seubeunarnya meunyoe dalam bahasa adat tanyoe Aceh kheun atau bahasa Indonesia lagée masa berkabung. Bék sang-sang hana penghormatan sagai kepada kepergian suami. Malah, ihdad nyan kon meucéh bak suami meuninggai. Bak ureuëng laén na cit ihdad, gob meuninggai, tapi hana wajéb. Lagée meuninggai ulama meuteue. Nyan na meutuléh bak kitab Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah Kuwaitiyah. Sunat cit untuk geuihdad bak gob meuninggai, kadang ayah geuh meuteue. Tapi hana wajéb, meunyoe bak lakoe bah wajéb. Keupeue? Bék sang-sang hi hana meurasa berkabung sagai, teuh meuninggai sidroe lakoe. Berarti harus meurasa tanyoe teungoh meuhormati suami nyang sedang pergi. Tanyoe pih bék sang-sang teuk meunan meuninggai lakoe lagée teungoh tajak mita laén. Karena umumnya meunyoe ka tateubiet, kah mungken tateubiet tanyoe ngon ija lukôm. Ureuëng inong nyoe geuteubiet u luwa rumoh, mungken ngon ija lukôm. Ka pasti geuteubiet ngon geuboh budak, ngon geuboh lip. Nyang inan laju, hi hana hormat lé keu lakoe. Gohlom treb geujak ka tamita laén. Ma ureuëng agam jeuet lagoe. Gohlom timoh naleueng ka jeuet meukawen laén. Bak ureuëng agam hana ihdad. Tapi, adat bak tanyoe di Aceh, sang-sang meunyoe hana geupurée ilée beuna 6 thon, hana geuakai ureuëng agam nyan. Nyoe meunan. Meuseu kon uroe nyoe meuninggai singoh meukawen laju, geuakai ureuëng nyan peue hana? Hana. Imum Hambali lagée nyan, hana geuakai gobnyan. Imum Hambali uroe nyoe meuninggai, uroe keudua laju geumeukawen laén. Teuntanyong lé ureuëng, pakon meukawen laén, wahai Syekh? Ilôn han lôn tem éh sidroe lam keuadaan lajang, kareuna geutanyong lé Allah singoh pakon lajang keu sabe. Meusiuroe han geutem peuseuk. Óh lheueh nyan lom sahabat Nabi nyang laén, yaitu Ibnu Mas'ud. Gobnyan meuninggai gara-gara korona. Hai peunyakét taun, man taun jameun. Peurumoh geuh lagée nyan cit, na padub droe peurumoh geuh nyan. Ka meuninggai. Ka lam tika éh tinggai sidroe geuh. Geukheun lam tika éh watée nyan cukôp teuingat lôn. Hai meunyoe hana teuingat, ban cara tapeugah bak droeneuh. Peue geupeugah, "Andaikan aku masih punya umur 10 hari lagi, aku akan menikah lagi. Pakon, aku tidak ingin hidup dalam keadaan lajang." Sampai bab nyan geuboh lé Imam Ghazali bab-bab fadilah meukawen. Leubeh gét meukawen meunyoe ureuëng agam, meunyoe memang gobnyan hana sanggob sidroe geutakot desya, desya mata, desya baten. Nyan desya cit, tanyoe kon bah beudesya keudeh bék meukawen. Ya, maka nyang saleh-saleh lagée nyan, teumasok Imam Hambali, uroe nyoe meuninggai singoh laju meukawen. Tapi watée nyan hana soe kheun, pakon? Masyarakat watée nyan ceureudah-ceureudah. Itanyoe kon, jak meukawen laju, meudeh geupreh, desya gobnyan jeuet. Mampu, mungken jak meuzina desya até geuh. Nyan huköm bak ureuëng agam, nyang geutanyong nyoe bak ureuëng inong. Maka ureuëng inong menghormati suaminya ngon cara ihdad. Di sana ada tersirat sebuah penghormatan agar si istri merasa berkabung dan pantang untuk masa itu, dang-dang troh masa. Nyan lheueh nyan barô geumeukawen laén. Karena gobnyan sedang masa pantang han jeuet meukawen ilée. Wallahu a'lam. Pertanyaan selanjutnya, Walid. Bèk lé, na padub boh kira-kira? Oh, leubeh kureueng lhèe boh teuk, Walid. Oh, lhèe boh teuk. Kan. Pertanyaan selanjutnya, apa hukum fasakh suami yang tidak cukup syarat? Fasakh suami yang tidak cukup syarat, pertama hana sah. Karena fasakh nyan na syarat, beda ngon taleuek. Taleuek, asai jeuet keu taleuek, hana syarat-syarat jih. Peue pungo, peue sehat, asai geutaleuek rhot saja. Tapi meunyoe fasakh, meunyoe hana seubab-seubab nyang ka geupeugah lé ulama dan nyang ka na bak hadih Nabi, geujak teupasakh, hana sah. Bah hana sah, ipeucre lah, geumeukawen lah ureueng inong nyan laén. Nyan status gobnyan mantong sibagai peurumoh gob. Beurati gobnyan mantong sibagai peurumoh gob, tapi ka geumeuzina ngon lakoe barô, ka meukawen. Nyang meunan, payah tangieng fasakh nyan kiban. Lawét nyoe meunoe seubab hana beuet that bagian nyan meunyoe bak majeulis. Le that bak majeulis kadang-kadang barô bab taharah, salat, miseue kan, ka meuninggai ureueng. Han troh-troh keudeh bab jih, atawa ka hana geujak lé. Sehingga ureueng hana muphom bagian nyan. Maka, nyoe malam nyoe lôn peugah seukeudar lôn ulang mantong, kadang na nyang hana teuingat lé. Beu-beu kajak fasakh. Ka lheueh jak sah. Sah lé, peue sah hom. Peurtama, na seubab fasakh bak ureueng agam na ata nyan, bak ureueng inong pih na. Beurati meunyoe na bak ureueng inong ata nyan, jeuet geupasah lé ureueng agam. Berarti ureueng agam bèk neupike taleuek saja-saja cit, jeuet geupasah cit nyan. Kon geutaleuek, geupasah, enteuk na seubab nyan. Meunyoe na seubab nyan bak ureueng agam, geupasah lé ureueng inong. Toh, pungo. Ureueng agam pungo. Geupasah lé ureueng inong. Nan teupeue lé pasah, bèk ka hék tapeugah. Meunyoe bak saat tanyoe keu pasah nyan hana jadèh lé lanjut. Céng bak saat tanyoe nah. Nyan, maka beda ngon taleuek. Meunyoe taleuek, lheueh geutaleuek, taleuek tinggai dua, meunyoe bunoe geutaleuek sa. Atawa geutaleuek dua, tinggai saboh treuk. Meuseuti ka habéh idah geumeukawen lom, nyan tinggai saboh. Meunyoe pasah, taleuek mantong that lhèe boh. Nyan kon bak meukawen saja pasah, bak jual beuli, bak sewa, na pasah cit. Hana jadèh lé sewa, pasah kheun. Nyang meunan pasah nyan kon hanya bak meukawen. Teumpat na jih, walaupun teumpat pat hana. Ka, pungo, agam pungo pasah lé ureueng inong, inong pungo pasah lé ureueng agam. Nyan pungo peue? Pungo biet-biet, bèk teuk. Pungo keu inong pih jak pasah nyan hanjeuet. Nyan laén lom bab, nyoe pungo biet-biet. Ha, ka. Oh, hana neupasah, jeuet cit. Sabab kon meumakna sai ka pungo ka wajéb pasah, kon. Jeuet pasah. Kon wajéb. Meuseu neuteurimong jeuet neulakoe pungo, ka keuh jeuet. Ya, kadang mita pahala keu tamong syeuruga ngon lakoe pungo. Tamong aju. Hai bak nuru-uru lakoe pungo keu brat bacut. Ha, ka, hana pasah jeuet cit. Ka. Óh lheueh nyan nyang keudua, bak ureueng agam na, bak ureueng inong pih na. Peunyakét meunular. Geubak contoh ideh lagèe budok. Ha? Putôh-putôh jak ujong-ujong jaroe sampai habéh jameun na tanyan. Kon DM nyan, nyan laén. DM kon meunular jih. Nyan bak ureueng agam na, jeuet pasah lé ureueng inong takot meunular. Bak ureueng inong na, geupasah lé ureueng agam takot meunular. Kon geucre geupasah. Geucre pih jeuet nyan ureueng agam. Ka. Entoh deungoe lé. Ha. Ka geupasah. Cre taleuek mantong geusot. Mantong lhèe boh. Teukeudi geuwoe lom bak saboh saat geumeukawen balek. Beurati ka dua boh. Saboh bunoe pungo, nyang keudua peunyakét meunular. Leubeh nyoe jeuet cit taboh lom peunyakét HIV sang jeuet nyan, karena meunular cit nyan. Ka. Óh lheueh nyan nyoe bak ureueng agam saja-saja. Impoten sejak awal. Riphon ju. Ka keuh pasah ju. Meunyoe impoten keumudian, dudoe barô peunyakét nyan ka tujoh boh aneuk. Ha? Nyan barô jeuet pasah, ha? Arti jih, cara pasah beda ngon ureueng dari phon. Jak u kantô, geulapor, sejak dilapor tunggu seutahun. Ureueng nyoe payah meuubat ilèe sithon. Ka sithon tan lagèe sot, hana puléh-puléh. Nyan barô, sejak tanggal itu. Teuka ujong thon bak dari tanggai phon geujak lapor nyan geuhitong. Watèe nyan barô pasah, kon sejak awal. Beda ngon ureueng impoten dari phon. Lheueh nyan bak ureueng inong, peue peunyakét teusumbat, peue ngon daging, peue ngon tulang, mungken peunyakét bawaan dari sejak lam kandongan dan hana jeuet dioperasi segala macam. Ureueng agam ka geutaleuek nyang geupasah, nyang geutaleuek jeuet cit. Ka. Padub boh ka? Bak ureueng agam na, bak ureueng inong na. Jinoe saboh teuk. Bak ureueng agam sagai na, hana bak ureueng inong. Peue? Ureueng agam nyan hana geubri nafkah. Dan ureueng inong han ék geutheun. Nafkah toh? Nafkah lahé, kon nafkah batén. Nafkah batén lam mazhab Syafi'i hana wajéb. Keupeue geujak peuwajéb man? Dah hana geupeuwajéb, pih neupeuwajéb keudroe. Maka nafkah lahé sagai nyang geupeuwajéb. Teukeudi lakoe ikirém nafkah lahé. Nafkah batén han jeuet ikirém sabab jih idéh Malaysia, ngon peue ikirém ngon WA. Nyan, bak watèe nyan lakoe na desya hana. Asai ikirém nafkah lahé. Neujak pasah han jeuet cit. Nafkah lahé na ijok. Kamoe ho, ya? Man kiban tapeugöt teuma, kamoe nyoe inong treb that-that 7 thon tinggai hana geuwoe-woe. Keupeue neujak meukawen lakoe nyan man? Ka payah neuteurimong resiko. Ka neutueng gobnyan, payah neutueng buet gobnyan. Meuseu han jeuet woe. Mai lakoe pih sigoe-goe woe lah, bèk sabe ngon WA. Ha, woe sigoe-goe. Ha, walaupun hana wajéb, tapi asyiruhunna bil ma'ruf, pergauli mereka dengan baik. Ya, bèk mentang-mentang hana wajéb, hana neumeusunat pih, beuna sunat-sunat bacut. Kembali ke persoalan, meunyoe ka meuhue-hue sigoe teupeu, karena hana peugah mandum peunteng. Ha? Ka, nafkah lahé hana geujok. Hai ni theun. Dah hana pat peutheun lé. Ya, baru jeuet pasah. Tamah biôk teuk not. Catatan. Meunyoe hana geubi nafkah keu droeneuh gara-gara nusyuz, nyan hana sah pasah. Kiban nusyuz, droeneuh hana taát keu lakoe. Ilakoe ipakat woe gampông mak jih, droeneuh pakat gobnyan duek gampông mak droeneuh. Nyan droeneuh payah meungalah duek keudeh. Hana teuntèe meungalah, neuduek sajan mak, hana wajéb bi nafkah sigohlom taát. Nyan bèk neujak pasah. Hana wajéb. Nyang meunan payah beuet cit bagi nyang keuluwarga, bèk kam kung paké, ka lé cre, hana meu'oh taoh gara-gara hana ileumèe, ilakoe meunan cit biôk-biôk leuek lé. Sigoe taleuek peue nyang kon sa dua, lhèe geutakat. Ladôm na nyang icah geuthat, 3.000 geupeuduek. Lôn taleuek gata 3000, itanyong lé peurumoh pakon le that, kajok keu ma keu yah 1000 sapo. Ya, nyan ban tanyoe, kan? Ya, meunyoe meunan payah beuet cit bagian nyan, meuseu han teumé lé jak u dayah ka na aneuk saboh-saboh, bak gurée, bak abu imum cit, na beuet kadang majelis meuseujid, neuyue peubeuet bah nyan sigoe-goe, nyoe khusus bah keuluwarga. Lom. Ya, meunan. Supaya bék cekcok bak nyang kon hak dan kon keuwajiban. Seumoga jeuet keu ileumé, walaupun nyang ditanyakan biôk, ka lôn jaweueb le, supaya nyan jeuet keu ileumé tambahan. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, apabila puasa yang tidak habis diqadha dan sudah berganti tahun, tetapi sudah dibayar fidyah, apakah bisa puasa tersebut diqadha saja? Puasa nyan ka meugantoe thon. Meunan? Meugantoe thon. Ban ka meugantoe thon, nyoe hana sie kon ureuëng nyang phon kon laju keunong fidyah beuh. Ya, ureuëng keunong fidyah phon kon nyan laén bab. Nyoe mungken kon ureuëng keunong fidyah. Ureuëng hana puasa, peue bateue puasa, kadang watée puasa nyan man ka wajéb qadha. Ka hana qadha-qadha, ka meurumpok puasa sigoe treuk. Nyan payah qadha tamah lom deunda fidyah. Nyang meunan peurtanyaan kan? Meuseu hana geuboh fidyah geuqadha mantong. Nyang meunan peurtanyaan. Ha. Hana geuboh fidyah qadha mantong. Qadha cit wajéb bunoe. Hana boh fidyah desya bak peundapat kuat. Karena hadih hana kuat teuntang fidyah ureuëng nyang ka tunda-tunda qadha. Adak hana kuat, tapi nyan ijma nam droe sahabat Nabi. Walaupun pih keudeh mazhab Hanafi dan mazhab Syafi'i, peundapat Imam Muzani hana payah boh fidyah, tapi nyan peundapat cukup leumoh lam mazhab Syafi'i. Hanafi saboh, lam Syafi'i Imam Muzani murid Imam Syafi'i geupeugah hana payah boh fidyah, tapi nyan peundapat laén. Nyang kuat payah fidyah. Pajan? Meunyoe ka neulewati thon. Nyoe miseulagée cuntoh puasa, puasa uroe likot, nyoe padub uroe teuk rhah puasa? Ha, hana neuqadha lam padub uroe nyoe. Ka troh puasa jih. Nyan beurati neuqadha singoh lheueh-lheueh uroe raya, ha. Nyan tambah mud. Siuroe saboh mud. Ka 2 thon meusieng, dua boh mud. 3 thon, lhée boh mud. Demikian bak peundapat sahih. Meunan lam mazhab tanyoe. Wallahu a'lam. Saboh teuk Walid nyang terakhir, beras ketan, apakah wajib zakat? Beras ketan nyan peue beureuh leukat? Ya? Ilôn ka padub-padub droe lôn tanyong, na nyang jaweueb wajéb, na nyang peugah hana wajéb. Tapi meunurot lôn muphom lheueh lôn baca-baca na padub boh, walaupun hana kontan that bahasa lam kitab, ateueh nama nyan jenis daripada padi nyang bisa dimakan, walaupun kon makanan pokok that, karena jeuet simpan lama, geukira nyan payah boh zakeuet rot zakeuet biji-bijian. Nyan pih meunurot lôn pahami, nyan cit nyang lom bak gurée-gurée nyang laén. Sebab lam kitab ka hék taseutôt hana nyang kontan that geupeugah meunan, ngon bahasa seurempet meunan, sehingga tacok muphom, meunurot lôn muphom ilôn bangai, wajéb cit meunyoe memang, peue ikheun nyan, breueh peue bunoe, breueh leukat, troh nisab, lagée nisab padi laén. Nyan sabab kacang kuneng meunyoe tapula, kacang kuneng, jagong meunyoe tapula, trok nisab 720 aré, keunong zakeuet boh hana? Man na geupajoh jagong ureuëng tanyoe. Jadi kon ukuran ngon na pajoh hana pajoh. Tanaman nyan na iwoe lam keunong zakeuet, padé leukat, padé bit, jenis daripada padé. Nyang meunan nyang lôn pahami keunong. Cuman bék lé neucok laju keusimpulan nyang lom bak gurée-gurée laén. Ha, seumoga teujawab, wallahu a'lam. Kira-kira ka abéh ya? Ka? Kiban keunan? Bak ureuëng inong ka abéh? Ka? Ha. Poh pih ka po 3 kureueng 2 jeuem. Seumoga peue nyang ka lôn sampaikan jeuet keu iéleumé bagi ulôn dan bagi nyang meudeungar seukalian. Peue nyang ka lôn jaweueb nyan keuh nyang na iéleumé bak lôn. Nyang teukeudi hana lom muphom atawa salah muphom, tanyong lom teuk bak gurée. Ilôn éh nan sagai tugas, karena pertanyaan di muka umum Payah tajaweueb ngon agak panyang supaya bék salah muphom. Mantong cit salah muphom nyang ka hana salah lôn lé. Ha? Seumoga bék na nyang salah. Mudah-mudahan peue nyang ka lôn sampaikan jeuet keu iéleumé dan meurumpok keuridhaan Allah, dan seumoga taharapkan lé Allah Subhanahu Wa Taala neubri keuseumpatan untuk tapuasa kali nyoe dan taraih titel takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi.